thu a ngaih pha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka nuam ahi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam ahi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai ka mangthang hangin, Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Na tungah masa thu dang thu ko ka sa. Tuni biakpiakna hun le vai khempeuh Kha Siangtho nangmah man makaih in la, pulpit luah ding na tate khempeuh, aw Topa, nangmah hong itnate hong ngahsak ngiat in. Tuni nangmah maimang zong, nangmah biakbuk hong zuan na tate pawlpi mi a neu pen Pathian pen tungah, Jesu hong it a ken zong ka it hi. Lawnnate nangmah hong ngahsak ngiat ta in la, tuni Topa Pasian biakpiakna hun le vai sungah, aw Topa Kha Siangtho, nangman hunte a pan a laizang a tawp dong nong makaih a nong gualzawhpih ding utin, ka nuntakna uh le tuni biakpiakna hun le vai khempeuh ka Topa Jesu min tawh na khut sungah hong ap ung Topa aw. Amen. Hun gelna masa in ah Bible study le a huam thungetna neihsak dingin ah Siamah Don Ngaih Lian, Siamah Lian Nu, tua khit ciangin ah worship team ten khangnote in ah worship tawh hong zom suak ding a, tua khit ciangin ah nekkhawm hawmna, nekkhawm piakna, Reverend Dim Hau Cing, Siamah Cing Neu in ah hong zom suak ding hi maw. Amau teng khatvei khutbetna tawh muak ni leh. Halleluiah. Tuni hun hoih hun pha hong ngahsak, ama biakbuk hong zuansak Topa tungah lungdam thu ko masa hang. I nuntaknate cidam ludamna hong pia in maw, i sepna i bawlnate ah Topa ompihnate hangin ah cidam in ama biakbuk sungah tuni in amah phat thei ding i hih manin ah nakpi takin lungdam hang. In ah tuni i kikupkhop ding Lai Siangtho maw. In ah tuni pen World Communion Day kici in maw. Leitungah hih nekkhawm tawh kisai maw, Nipi ni cia a kiciapteh ni hi in ah tua tawh kisai in ah, tua bangci dia nekkhawm tawh kisai tawmkhat hih Lai Siangtho sungah tawm enkhawm leng cih tua hong teel ing ei maw. A masa in Cingnu i Lai Siangtho tangte nong suaksak thei masa diam? A patna pan hong. In ah tua i muh maw, tua Lai Siangtho tang sim ni le guai, khat, nih, thum. Tua bangin an a nek laitakun Jesu in anlum la-in lungdamna a koh khit ciangin balnen a, a nungzuite kiangah pia-in, la unla ne un, hih pen ka pumpi ahi hi, a ci hi. A dangte zong suaksak lai aw leh. I Lai Siangtho tang bulphuhpi pen tuni a hih maw, nekkhawm Topa nitak ankuang cih tawh kisai maw. Tua bangin a nek laitakun Jesu in anlum la-in lungdamna a koh khit ciangin balnen in a nungzuite tungah pia a, ne un, hih pen keima pumpi ahi hi, a ci hi. In ah tua Philippi maw, tua sim lai ni leh. Note Khrist tawh kipawlin na nuntakna uh in note hong thahatsak hi. Kha Siangtho tawh kikhawlin khat le khat kihehpihin dikna na kibawl uh hi. I simkhiat Topa kammal khempeuh Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Inah tuni inah i ngaihsut khop ding inah bang hiam cih leh hih a toma ka lakna maw? Inah bang hanga hih nekkhawm pen koi munah panin hong piang hiam cih, Cingnu a dang, a ban hong zomsak lai ve maw? Inah nekkhawm pen hong pianna bulpi koitak hiam cih en le hang maw taw. Hiah i simkhiat mah banginah, Topa nitak ankuang cih maw, the Holy Communion ci inah, hiah i Lai Siangtho tang bulphuhte zong hua tengah First Corinthians a lian 10, a neu 16, 17, 11, 27 cihte pawl maw, tuate dena i simte, tuate hi inah, a masa inah, nekkhawm i cih pen koi pana hong piang ahi hiam cih pen Luka a lian 22, a neu 15 pan 18 ah maw kimu thei. Inah hih sungah bang gen ahi hiam cih leh, nekkhawm pen Jesu Khrist inah eite hong thupiak ahi hi ci maw. Jesu Khrist in ama pumpi pen eite tungah i nek ding, na nek ding uh ahi hi ci-a thupiak ahi ve, command maw. Ama i command ahi cianga ei amah a thu zuite na nek loh theih loh, bangci dia bawl loh theih loh. Amah a um a muang mi khat i hih nak leh pen nekkhawm pen nek hamtang ding. Bang hang cih leh Jesu Khrist i hong sawl en i sep ding thu ahi hi ci maw. Inah tua pen koi a mu hiam cih leh, Luka a lian 22 a neu 19 pan 20 ah kimu thei maw. In tua hi cianga thu um mi khat i hih leh pen, aw bang ding ha hih nek sese kul maw ci-a khat veivei zong, i lungsim ngaihsutna hong lut kha thei maw. Bang hang hih pen kei, ken ka nek loh hanginah, bang ci-a, ka kha tha zong hat lo tuam kei, ka kha tha zong zawngkhal tuam kei kici kha ding hi. Ahi zonginah hih pen nek dinga Jesu Khrist in ama pumpi mahmah hong kibalzan pumpi, amah hong kiluikhia kik ahihnate i phawk nadinginah command maw, thupiak ahi cianga i zuih a kul khat hi. Halleluiah. Tua hi cianga nekkhawm nek cih pen ei Khristiante i nuntakna adingah i zat ding ngeina khat, amah i nungzui i hihna khat hong lahna zong hi ci. Inah a nihna bang hiam cih leh, bang hanga nekkhawm ne i hi hiam ci maw. Inah nekkhawm, Jesu Khrist kiang pana hong pai ama pumpi tua, a masa pen nekkhawm i cih koi pana hong piang a cih pen tua Jesu Khrist pumpi pana hong piang hiam maw. Amah pen i zak sasa bangin tu, den ciang zong siapan zong hong sim kha lai ding, nekkhawm pia ding penpen in maw. Inah hong sim mai thei lai hi. Tua pen nekkhawm sima i zak kammal thu maw, Lai Siangtho tang sungah zong tamveipi zak khin hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist pen a kimat ding nitak maw taw, tua nitak a nungzuite tawh ankuang um khawmah, a omna tua Holy Communion, thu khat lam pan ci leng Last Supper suak ve maw, amah a dinga nitak ankuang a tawpna maw, leitung a dinga a nitak ankuang tawpna suak ve. Tua hi cianga ama pumpi mahmah pana hong piang nekkhawm, hong piankhiatna pen ama pumpi hong kibalzan, tua pen aman a na lakkhia khol masa hi cih kimu thei maw. Inah tua cianginah bang hanga nekkhawm ne i hiam cih dena i gensa hi, ka thu hong kikalh kei kena maw. I nekna a hang pen dena amah i hong thupiak, hih pen ne un, la un la ne un. Kei pen tunah hih pen ka pumpi a kibalzan ding pumpi ahih mana kei tunah note tawh hong omkhawm nawn lo ding hi ci. A nungzuite amah tawh a tukhawm ngitngette nangawn pen tua a cih a kam, Jesu kammal a ngaikhak ngiat maw taw, tunah en a thu a i zak bek hi lo e maw, amau bang a tukhawm, a an nekhawmte nangawn in pen tua a gen tektek pen amau na mangngilh leuleu lai e maw. Inah na mangngilh kik inah tua a cih pen bang a cihna hiam cih na tel zo vet lo. A sih khit cianga pen ama kampaute pen amau na ciamteh khin khol mel lo dan e, nungzuite in zong ei dan mah a, ei dan mah a, ei zong zi thu um mi hi inah i zuih dingte pen mangngilh kha pahpah e maw. Na hoih i sep ding pen kimangngilh kha pahpah tua dan. Nungzuite zong Jesu Khrist in a kammal mahmah tawh ama kammal pana a pulak khiat tuate pen amau na mangngilh zel e. In tua hi ciangah hih pen keima pumpi a kibalzan ding hi ci, amah pen um zo lo e maw. Amah pen a si ding ahih lam zong na thei lo ahi ciangah amah le amah kigen ahih lam zong na thei lo. Tua hangin ah, tuni in ah ei thu um mite in zong khat veivei ciangin ah Jesu i hong gen thute ei nun, i nuntak nadingin ah i zat ding a kilawm. Gamtatna kampauna hi zong maw taw, omdan khawlzia tampi tak pen a kilawm a kituak a kigamta lo kha thei zel maw. Tua pen nungzuite in zong Pasian kammal pen, Topa Jesu kammal pen na mangngilh kha zelzel uh hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah zong hih la un lak ne un a ci, ama pumpi a hawmhawm ahi ve maw. Tua hi ciangah hih pen ei thu um mite khempeuh in ah nek loh a phamawh. In ah tua hi ciangah nek ding, Pasian in, Topa Jesu in kei nong phawk nading un ci a cia maw. Bang hang, a thumna bang hiam cih leh bang dana ne ding ci maw. In ah i nek dan ding cih zong aman pen, Topa Jesu in ah koici koici nek ding cih zong aman na lakkhia tuan lo e maw. Tua hi ciangah hih munah bang mu hiam cih leh, ei i zuih pawlpi doctrine, denomination tawh kisai a tuate i let dandan a kine hi lel maw hih pen. Tua ci tektek un cih zong om tuan lo. Tuna ei bang pen kha hada khat vei ta maw taw, kha thak a kizang ahi ve. A hiang pawlkhat, bang a pawlpi dangte in ah pen nisim, nisim ka cihna in ah, nipi sima maw, amau nipi sima a zang zong om. In ah tua cianga nipi kal nih halta a zang cih zong om e maw. Tua pen i nek dan ding a hun maw. Tua pen ei i denomination i zat dan tawh kisai. A hiang tua pen piahtana hipi pen khol lo maw. I nek, ei i zat theih dandan hun ah pen amah phawkna i zat ding pen tua pen a thupi penpen maw. In ah tua ahih manin ah pawlpi i kalsuan dandan a i zat ahih manin ah tua pen pawlpi khat ciat i zat dan pen, aw tua man kei kici thei lo. Pawlkhat bangin pen, amau i zat dan ci leh ei dah hawm dan khawng a hawm khol lo e maw. Hawm lo in ah moh khat pen amau hia a ban pai cia pawlkhat khat in pen a moh na tam neng le a moh khawng na bei baih thei cih dan khawng e maw. In ah, tua dan khawng ah a zang zong om, a hiang a hihte pen mawhna cih dan hi tuan lo maw, ei i zat theih dandan hi ci. Tua hi ciangin ah, bang dan a ne ding cih pen Jesu in zong tua ci nek un cih thupiakna lahna lian om lo. Amah pen ama pumpi a kipia khia ngiat ahih ciang maw. In ah i zat ding pen a thupi penpen hi ci. Tua pen a thumna ah kigen nuam hang. In ah, a ban hong paisak ve le cing nu. In, hih pen ah bang hiam cih leh, bang i GUH hi penpen hiam cih maw, tua pen a hia, naupangte i telnop ding ci a zong maw, tua Manglai tawh kong at hi in ah, what is the purpose of communion ci e maw. In ah hih pen, hih nekkhawm tawh kisai a pen i theihsa mah bang a, Pasian i, Topa Jesu i nitak ankuang nunung pen cih maw, tua pen ei hih leitungah a om pawlpi khempeuh in ah i zat ding cih pen tua pen i zat ngeina in ah bang hiam cih leh amah phawkna cih hi maw, amah hong kipiakkhiatna, amah i a nuntakna Jesu Khrist mahmah hong kipiakkhiatna, sacrifice maw, amah i nuntakna mahmah eite a dinga hong kithoihkhiatna maw, hong kipiakkhiatna a lahna hi in ah, tua pen hi penpen hi ci a purpose pen maw. In ah amah i tupngimna pen Jesu Khrist hong kipiakkhiatna pen phawk hamtang ding ci. Tua pen amah i thungimna bulpi pen hi ci. In ah, tua hi ciangah i nek tak ciangin pen bangci nek ding i hiam cih tu-in ah, nekkhawm a nete i zuih ding thu thum maw. Thupi, a thupi mahmah thum ah bang hiam cih leh, hih nekkhawm nek pen, en pen, thu um mite a ding, thu um, Jesu Khrist nungzui thu um a, a kituiphum khin khempeuh a dingin ah, hih pen thupi ka cihna in ah, Pasian thu um ahi hanga kituiphum lo i hih hang pen kine thei lo. Bang hang cih leh hih in pen, bang hong kalh hiam cih leh, you must be born again ci a maw. You must be born again. Hih i san dingah le pen i pianthak tektek ding pen, amah i deihna maw. Piangthak lopi, tui kiphum lopi ah pen hih i zat le pen, Pasian i deihna a zui zo lo maw, a palsat suak e maw. Hih i san nop a le pen, piangthakin Jesu Khrist Gumpa le Honpa a sang dingin ah, tua khit ciang tui kiphum ding. Tua hi leh pen ei a dingah pen Pasian i thuciamna maw, a zuite hi hang ci, amah i deihna bulpi in ah maw. Tua ahih manin ah hih i nek tak ciangin ah bang ci ding i hiam cih leh, tua a ne nu a ne pa pen in ah bang ngaihsun ding hiam cih leh, amah le amah pen kisittel mahmah ding hi ci lai ve. Gu, bang ci ding, a gu om mahmah ci mai ni maw, vang nei mahmah suak ve. Pau a om mahmah i cianga, tuna bangmah, tuna kiphum lo la piangthak se lo in sawk miaimiai ding nam hi lo e maw. Min ne tah cia nek ding nam hi lo. Va sawk ziauziau cih dawn khawng kingah lo hi pen maw, bang hang hiam cih leh Jesu Khrist mahmah ama pumpi eite a ding hong kibalzana maw taw, a kiluikhia ahih mah bangin ah hih pen a piangthak lo le tui kiphumte in ah sawk theih khuan om lo cih. Tua pen Lai Siangtho i thu, bangci a deihna a ngimna bulpi maw. In ah hih tengah nekkhawm a ne ding nu in pa ahih leh pen, ei le ei pen kisittel mahmah ding. Ken Jesu Khrist Gumpa le Honpa ka sang mah hiam, ahih kei leh ka piangthak mah hiam, tui ka kiphum hiam? Tua hi leh bek pen maw, in ah hih kine thei. In ah tua lopi khat in ah i nek a leh pen ei pen Pasian i thukham a palsat suak maw. In ah thuzui lo, thuzui lo, Jesu deihna dan a gamta lo suak hi ve. Tua hi cianga hih Holy Communion cih pen i san ding nak a leh piangthak ding, tui kiphum ding maw taw, Jesu Khrist Gumpa le Honpa a sang ngiat ding. Tuate pawlkhat zong pen hih khawng ne nuamin a piangthak lo pipi khawng tui kiphum cih leuleu khawng zong man tuan lo e maw. In nekkhawm neknop mana tui kiphum cih leltak khawng pen vantung gam tunna na hi dek suai lo maw. Tua hi cianga hih nekkhawm i nek theih nadingin ah Jesu Khrist pen Gumpa le Honpa a i sanga, tua um ing, muang ing, amah hong thawhkik ding dan mah in kei zong a thokik ding hi ing ci-in ah, a sih mah bangin ah kei zong si ding, a thawhkik mah bangin zong kei zong thokik ding ci-a tui kiphum ngiatna a late bekin ah hih zang thei maw. Hih a vangliatna pen khatvei, bangci dih ah, a thu a kithei en bel i ngaihsutna pen, hih pen a mawkmawk hi lele ci dan khawng i ngaihsut hang a vangneihna khat veve maw. In ah Mali a ka om lai pen, hia Sia Kam Haute kiangah ka sep lai pen bang hiam cih leh, amau hih nekkhawm hawm le uh pen tua ei lam hawm dan mah maw, hai tawh ei zat ngei masak dan a a kihawm ahi ve. In ah mi tam thei tawm thei ahi cianga lenggahzu pen amah a val kibawl den e maw. Tua a val lenggahzu hi ta leh moh hi ta leh maw, kibawl den in ah tua pen a bawl uh a val om den ahi cia tua pen naupangte bel hih lo ding ci leng hong mang thei uh e. Ahi hanga Pasian nasem dan khat, evangelist dan khat, pastor nengneng ci mai ni khat pa pen in ah tua pen a val a om tak ciangah aman tua pen dawn, amin ah ci mai ni maw, a baw dingte kiangah ken pua ding ci mawk e maw. In ah tua na ngen den e. In ah a taktaka pen tua dan a kihawmte zong hi leh pen inn lam bang pen a kiphum ngiat e maw. A val pen kuamah kinesak lo, naupangte zong kinesak lo, kuamah kinesak lo, a kizek mahmah e maw, ci mai ni in ah a kizahtak mahmah. In ah i hawmsa pen a val le zong lei ah phum ngiat ding, moh ahi zongin ah lenggahzu ahi zong. Tua hi cianga a tua pa in ah pen tua pen lala den e. A khatvei ciangah pen a tua a la dingah a paina, a pai zelna ci-in tua mucu sang sungah pen a bangmah a inn zong, a inn khum, a inn zong a sia hi lo e, a sia hi lo ci mawk ni in ah a muanhuai lo hi lo. A tua la dingah a paina ah pen hih a inn khumte maw, a inn zawlte khat, a ceiling te e, kisukin tua inn deng kha pong mawk e maw. In ah ka cihnopna, hih inn pen sep loh ding, sep loh ding pen maw, i sep khak loh ding, i hih ding dan mah tawh i gamtat loh ding dan pen i gamtat loh khak ding pen a thupit dan ka cihnopna hi maw. In ah a kizek mahmah ci maw. In a kizahtak mahmah ahi cianga tua pen min bua in a cih leh buak lel ding. In ah ip lah se lo ding, hihte pen thupha a kipia ngingei khin ahi cia maw. Hih dana mot dawn theih ding nam hi lo. A vang bang cia, a vang khat, a vang lian mahmah ahihna maw tua pen. Ko zong kikum ngeingai, a bang a le a min, a nidanga a min zong, a mi zong a pai in amah deng kha sese ci maw. In ah ka cihnopna bang hiam cih leh hih pen vang neihna khat nakpi taka om ahihna hong musak e maw. A dangte zong a tua sunga om lo hi lo napi in amah pek hih kha sese ahi cianga. In ah tua hi cianga hih nekkhawm i nek ding tak ciangin ah pen ei mahmah kisittel a, oh, zan lamin zong, nungkum lamin zong Sia Thawng lamin ah hong gen ngei maw. Mawhna, mi mawhna ka maisak zo hiam maw taw. Mawhna i maisak zawh loh khak khat om a le zong tua pen nek ngam huai lo hi lai ve. Inah mi khat tungah heh mahmahna khat i neih a le maw, tua in zong hih dawn kei leng a hoih zaw lai ding. Mi mawhna khawng maisak zo lo, hehsapi khawng a i dawn le zong ei a ding thupha om het lo dan hi maw. Tua hi ciangin tuni-in ah a thakin ah hih nekkhawm tawh kisai in ah, i theih loh, a thei lo ding a ci hi lo zaw in ah, i theihnate a kibehlap nadingin ah maw taw, in nekkhawm i a thupit zia le aman hih sungah bang sepsak hiam maw taw. Jesu Khrist le ei kikalah hih in bang na sem hiam cih en direct a i muh loh hang pen Jesu Khrist tawh thuk takah i kizopna ahi ve hih nekkhawm pen maw. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih nekkhawm khawng thupi kei cih dingah thusim loh ding zong hi tuan lo e maw. Inah hih nekkhawm ka nek hangin ah ka dam hi a ci zong om maw. Inah nekkhawm nekna hangin ah, Sia Mung Tawng bang a gen zel maw. Hih nekkhawm a nekna hangin ah nau nei loten zong nei thei cih maw. Tuate dam loten zong damna ngah thei maw. Inah tua ciangah i lungkham mangbang mi khat in zong ah amah le Jesu kizopna nasia takah a om nak leh hih nekkhawm pen ama pumpi mahmah hong kiluikhia kik ahih ciangah tua inah eite sunga dingin ah i kha tawh i kizopna ah phattuamna tampi tak hong pia hi cih tunin a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nek ciangin zong maw taw, aw hih kha sim ah a kipia hi lel lo maw cih ngaihsutna lim tawh ne lo ding e maw. Aw Jesu Khrist in ah kei pen hong tatkhiatna amah i si le sa maw taw, a sate kibalzan in ah kei i sih tang dingah a si, kei i kithah tang dingah amah hong kithat, kei i hong kidawt tang dingah amah i pang pana teipi tawh kidawt in ah tua sisan in ah kei hong damsak tua hi, tua i phawk nadingin ah tunin a kizang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih i a manphatna maw taw, a thupina Jesu Khrist tawh i kizopna a thupi mahmah khat ahihnate tunin ah a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah nekkhawm thupi kei e, ahih kei zongin ah aw hih ka nek loh hangin bangmah phattuamna om kei e cih dante hi lo zaw dingin ah, aw Jesu Khrist tawh ka kizopna hi ven hih ci-a thupi bawl a maw taw, hih pen a na ngaihsut a, piangthaksa i hih nak leh pen hih pen i zat hamtang ding cih tunin ah tha kipia khawm nuam hang. Tua ciangin ah a nihna, nekkhawm ne ding pen in hih Khrist pumpi tung panin ah a luangkhia sisan le lenggah zuite nek thei ha. In ah tua i gensa mah bangin ah i nekna tungtawnin ah aw Jesu Khrist hong itnate a thuk zaw, a thuk zaw a, a thak a thak a i ngaihsut nadingin ah tunin ah eite adingin ah hong kibuakhia sisan ahi zongin ah hong kisatnim, a kisatnim Jesu i si le sate phawkna ahih manin ah eite adingin ah a zathuai, a zahtakhuai maw taw, zong a kihtakhuai hi mai e. In ah tua ahih ciangin ah hih pen a thupi mahmah i ngaihsut ding. Hih Pasian tawh i kizopna lianpi khat hi, Kha Siangtho tawh i kizopna lianpi khat hi ci-a i kingaihsut a maw taw, i lungsimte kisuang het lo a Pasian tawh i kizopna ahih nadingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah a thumna, bang hiam cih leh, you must have a true biblical understanding of what communion is, ci maw. In ah tua ahih ciangin hih Lai Siangtho pen thuman thutak in ah, thuman thutak tawh kisai in ah, kician tak a tel in ah maw taw, hih in ah, hih pen i hih mah dingah, i hih ding mah a kilawm ngiat hi ci-a Lai Siangtho i thugen a man mah hi ci-a maw taw, eite'n i telsa a maw, tua nekkhawm i nek ding thupi maw. Pasian pen, aw hih ka hih ding mah a kilawm hi ve, kei adingin a thupi penpen mah hi ei ci-a tunin ah i san theih ciat dingin ah a thakin Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tua hi in ah khat veivei ciangin, aw hih pen pawlpi khat i a zat ngeina hi lel in ah, i zang a i zang kei zongin ah a thupi masa hi kei khawng i cih khak het loh ding. Piangthakte adingin pen hih pen a nak thupi mahmah maw, Pasian tawh i kizopna lianpi. Tua ahih ciangin pi bawl zong pi bawl ding, zahtak zong zahtak bawl ding, tuate zong zek omsak, zek ka cih ciangin ah kihtak bawl ci mai ni maw. In ah tua danin ah i lungsim ngaihsutnate mahmah kisungkhia maw taw, aw hih in ah a ngeina bang hi het lo a, Pasian in kei hong itna taktak hong lak hi ve e maw ci-a i san theih, i pom theih ding a maw taw, i zat theih dingin ah tunin ah a thakin ah Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. hih nekkhawm i nekna pen a ngeina hi lo hi mataw. Jesu Khrist hong thupiak ahih maninah siangtho tak le lunggulh taka mataw i zat ding, i san ding, i zahtak ding cih tuninah a thakinah tha kipia le kihanthawn nuam hi hang. A tomno inah tua zah cinin maw, i hunte zong a dangte om lai ahih maninah, tunah Topa nah hih tungtawninah i tel loh a mataw a om khak a le zong hong telsiamsak hen la mataw, i theih loh, i kha nuntakna ahi zonginah hong thanemna hi hanginah, aw, hih nekkhawm vai tawh kisai ahi zong, tuiphum vai tawh kisai ahi zong, bangci dia piangthaksa mi khat hihna tawh dotnop kiukiau khong a man le zong mataw, siate tungah maw, no i personal tawh zong kidong thei hi cih tua tha zong kipia khawm nuam kawm hang ei maw. Topa nah i mimal kimciat adin a thakin thupha hong hisak ta hen. Inah tunah a huam thungetna lamah pai ni na maw. Inah praise and worship te zong a vekpi un hong kahto hen la. Inah tuninah i phawk dinginah i gam i lei phawk ni mataw, Topa nah hong kepsak tuni ciang USA leitang mahmah ah zong Topa nah tukum kiteel kum ding ahih maninah amah i deih mi mataw kumpi hong teel, hong khankhiatsak nadinginah i deih kumpi pen mah thungetna hel ni. Halleluiah. I deih penpen mah min lo ngiat ni, tua hi le siangsa pen ing maw. In tua hi cianga in Pasian inah gam thupha hong pia hen la, Kawlgam i vekpi in dingto ni aw. Inah Kawlgam hi ta leh mun tuamtuam ah gal omnate khempeuh thu ngen ni. Topa nah lamdang takinah hihte hong vengsak nadingin le kimlemna hong om nadinginah tuate sungah gualzawhna le nopna daihna hong om nading thu ngen khawm ding hi hang. I pawlpi sungah damlote ading thu ngen khawm ni. Tua cianginah haksatna thuak mite adinginah thu ngen khawm ni. In tua cianginah nasem silbawlte ading, i biakinn mahmah adingin zong thu ngen ni. I ta i naute sangkahte adingin thu ngen ni. I masuan maban mataw pawlpi vai om khempeuh i kizaksak sa mah banginah thu ngen khawm ding hi hang. Topan hong tonpih nading tu kha bei cianginah Sia Paul Khai Pu tawh hih tengah Revival Crusade i neih nading tia zong Topa nah a lamdang takin ama khanlawhnate maw, Kha Siangtho khan a thakah hong kibuak nadinginah Topan hong zatsak ngiat nadinginah thu ngen khawm ding hi hang. I phawk bangbang i hun vai khempeuh ap khawm ni. Naupangte mai hong pai vo maw. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung, tuni ciang ka nuntaknate uh nong kepsak a Topa, nangma itna le na hehpihnate hangin Topa, kal khat khit kal khat, oh Topa, ni khat khit khit ni khat, Topa, kha khat khit kha khat, tu-in Topa Pasian aw, October kha Topa aw, kal masa cidam takinah Topa aw, na biakbuk siangthote hong zuansakinah tuni-in Topa aw, nangmah hong khupkhiatnate aw, nong ngahsak bek tham lo nisimin thupha hong pia inah Topa aw, na tate nuntakna lauhuaina tuamtuamte lak paninah bittakin hong kemin Topa, khuahun siatna hangin dongtuakte adingin zong thu kong ngen uh hi Topa. Aw, khuahun siatna hanginah Topa aw, meite sia in Topa, tuite khanginah aw, na tampi takte kisia in van le nate tampi tak bei inah om in Topa, nuntakna tampi tak mualliam hi mah ta leh Topa aw, na tate Topa, nangma khutkuak muanhuai tawh hong kemin bittakin Topa aw, cidam takin nong kep manin lungdam thu kong puak uh hi. Tuni-in Topa Pasian, hih munah hong pai Topa, na tate mimal khat kimciat Jesu min tawh thupha ka pia Topa aw, cidam ludam ta uh hen Topa Pasian. Aw Topa aw, hun nopsakna gualzawhna daupaina ngah ngiat ta uh hen. Tuni nangmah maipha hong zong na tate lungsim sungkhia inah nangmah mai hong kisungkhia in Topa aw, nangmah kong phat kong pahtawi uh ciangin Topa, na Kha Siangtho in kote lakah hong om inah hong tualbual inla Topa Pasian, na vangliatnate hong kilangsak ta in. Aw Kha Siangtho, tuni-in nangmah kong sam uh hi Topa, tu laitakinah aw ka gam uh ahi Topa, Kawlgam leitang thupha pia ung ei Topa, nangmah in hong ompih ta in. Zogam leitangah ki-it kilemna nopna daihna om ta hen. Kawlgamah Topa Pasian aw, haksatna Topa Pasian aw, kim le paam ahi zongin Topa aw, khuahun siatna hanginah aw, khuate bei in ahi zongin, mihing nuntaknate bei in, neihsa lamsate bei inah lungkham sinkhamin Topa, natna le satna tawh kidim na tate khempeuh tungah nangmah hehpihna na tungsak in Topa aw. Aw, amaute tungah Topa, nangmah Pasian a nungta Pasian na hihnate a theih theih nading unah a ngaihsutnate hong honsak inla, aw Kawl milim biate Topa aw, na tate khempeuh lungsimte hong honsak in, a nungta Pasian na om lam hong tel thei a, nangmah hong biak theih nading un a lungtangte hong honsak sak ta in. Aw, Kawlgam ah nopna daihna om ta hen. Nangma ompihnate om ngiat ta hen. Topa Pasian, Topa na phuhsa ZCC pawlpi tuni ciang cidamna nong pia lungdam ung. Topa Pasian aw, sang naupangte zong Jesu min tawh thupha pia ung ei Topa. Bitakin Topa kum khat sung Topa amaute pilna siamna zonnate ah Kha Siangtho aw, nangmah in hong kepsak inla. Aw Topa Pasian, pilna siamnate ngah in, sia siamate maipha ngah in, cidam takin Topa kum khat sung Topa laisinnate gualzawhna lianpite hong ngah theih nadingun a neu pen pan a ha, aw Topa aw, a gol pen ciang dong, aw college kahte ahi zongin Topa galkap nasem mun tuamah omte nang Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa nangma ompihna ngah ta uh hen. Nangma min tawh Topa aw, a kikhahkhiam mission mun, aw field mun sawmte ah zong Topa nangma thupha om henla. Aw haksatna Topa aw, gilkial dangtakna, aw Topa Pasian, natna le satna thuak khan mah ding uh hi Topa. Tuate lakah nangma ompihnate na ngahsak tawntung ta in. Topa aw, nangmah in amaute na tonpih in, amaute hangin kha mangthang mi tampi takte nangma kiangah Topa hong tunzo na tate hisak ta in. Aw Jesu Topa nangma min tawh thupha ka pia. Aw India gam a om ahi zongin Topa aw, Zogam ate ahi zongin, Kawlgam zanggam a omte khempeuh Jesu min tawh, aw mission field khempeuh thupha ka pia uh hi. Amaute tawh nangmah na omkhawm ta in. Halleluiah. Topa ka lunggulh uh biakinn zong Topa tuni ciang, aw mit a muh theih khut a lawn theih ding om nai lo ahih manin Topa nangmah in ka mate hong honsak a, aw zekai lua a bat hangin Topa nangmah a hun na lap veve hi Topa. Aw Topa nangmah in vai hong hawm inla Topa, ma hong hong inla a lamdang nangmah hoihna thupha tawh hong tuam ta in. Kote ngimna gelhna ngaihsutna sangin ah Topa aw, a hoih zaw hong gelsak hi teh cih ka theih manun lungdam ung Topa. Aw nangma min tawh kilam khin zo ta, aw upna tawh kilam khin zo ta, aw kipan khin zo ta hi cin gualzawhna ka la ngiat uh hi. Aw Topa nangma zia pan hong makaih ta in. Tunin Topa Pasian aw, naupaite ahi zongin, aw damlote khempeuh tungah Topa nangmah in a lamdang takin damna thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, naupaite zong Topa aw, amau i suah ni due date ah Topa Pasian, nau le nu cidam taka kimuh ni dongin amaute hong kepsakin thupha hong piaksak ta in. Citizen a awk lai Topa aw, aw innkuan bangkuate le Topa pawlpi mite khempeuh Topa nangmah thakin amaute mah hong honsak inla Topa, citizen lai dalpi mahmah Topa, aw amaute khut sung a tun mengmeng theih nadingin Topa nangmah in amate hong honsak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi Topa. Innkuanpih sam ahi sanggamte zong Topa nangmah in amaute mah hong honsak inla, innkuanpihte Topa hih munah Topa cidam takin Topa a manlangin nong kimuhsak a, nong kituahsak nadingin ah Jesu min tawh thupha piak thu kong ngen uh hi. Aw minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Aw Topa Pasian, tu kha bei ciangin ah Topa, aw Sia Paul Khai Pu tawh Topa hih munah, aw Revival Crusade om ding ahih manin Topa na tapa hong zatsak ta in. Nangmah in Topa aw, Kha Siangtho meikuak hong tawh inla, na tapa tungtawnin mi tampi takte nangmah gupkhiatna a sang thei nai lote gupngah kitelna hong ngah theih nadingun Topa nangmah in a vanglian nangmah bawlna lamdangte aw a thakin Topa hih munah hong bawl kik ta in. Jesu min tawh ka muak uh hi. Aw minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nangmah hong pia ung ei Topa. Tuni in ah, aw phatna, biakpiakna, pahtawina khempeuh tuni in nangmah kong pia uh hi. Aw tuni in Topa nangmah mai-ah kong luikhiat ding uh, aw biakpiaknate hi ta leh Topa nangmah kammalte nangmah mai-ah a sanhuai hong hisak inla Topa, a za a ngai ding mimal khempeuh zong lawp mahmahna le lunggulhna tawh nangmah mai hong zong kim ciat ta hen. Nangmah khutkuak muanhuai sung kong ki-ap uh hi. Topa, hih ciang hun nong zawhpih mah ban ka neih lai hun khempeuhte vuah na Kha Siangtho in nong makaih ding lunggulhin Jesu Khrist min suang ki-apin thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Tunin eite a dingin a vanglian pen, a minthang pen le a hoih pen i biak Pasian na i hih manin i awte khempeuh sangsak in ah i hih theih bangin biak Pasian phat khawm ziahziah ni maw? zong hong kicingsak hi. Hey, hey. Hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, innkim tungah na gam hong piang ta hen. Hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, innkim tungah na gam hong piang ta hen. Na khempeuh tungah ukna nei, hoihna khempeuh tawh kidim i biak Pasian. Hoihna khempeuh tawh a kidim Pasian. Minthanna khempeuh tawh kidim i biak Pasian. Tawh kidim Pasian. Kumpite kumpi a vanglian i biak Pasian, eite nei hi hang. Pasian. Vantungah na deihna kicing bang, leitungah zong hong kicing. Vantungah na deihna kicing bang, vantungah na deihna kicing bang, leitungah zong hong kicingsak hi. Na gam hong piang ta hen, hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, mikim tungah na gam hong piang ta hen, hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, mikim tungah na gam hong piang ta hen. Na khempeuh tungah, na khempeuh tungah ukna nei pa. Amen. Hoihna khempeuh tawh a kidim Pasian. Minthanna khempeuh tawh kidim Pasian. Kumpite kumpi a vanglian Pasian. Vantungah na deihna kicing bang, leitungah zong hong kicingsak. Vantungah na deihna kicing bang, vantungah na deihna kicing bang, leitungah zong hong kicingsak hi. Na gam hong piang ta hen, hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, mikim tungah na gam hong piang ta hen, hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, mikim tungah na gam hong piang ta hen. Khutte bek khawm ziahziah i biak Pasian. Na gam hong piang ta hen. Na gam hong piang ta hen, hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, mikim tungah na gam hong piang ta hen, hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, mikim, na gam hong piang ta hen. Hih munah na gam hong piang ta hen, pawlpi sungah na gam hong piang ta hen, innkuan sungah na gam hong piang ta hen, mikim tungah na gam hong piang ta hen. Tua sungah lungdamna tawh ama min siangtho phat khawm ziahziah lai ding hi hang. Amah muanhuai bel khat hi. Jesu tawh lam tawn leng maw, i theih lo thute kithei, i tel lo thute hong lak, a ki-im cip thu lianpi, Topa nang le kei a ding hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna tawh thahat kum i Topa ngei hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia kim zo hi. Kei a lungkia kia ding hi keng e, kei a thumthum ding hi lo, kei a tautau ding hi keng, kei a guallel ding hi lo. A bawl zo dingin biak Pasian eite hong bawl khin zo hi. Ka nei Jesu hangin dam zo, hau zo. Topa sungah lungdamna tawh thahat kum i Topa nei hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia kim zo. Topa sungah lungdam tawntung un. Topa sungah lungdam tawntung un. Amah muanhuai bel khat. Jesu tawh lam tawn leng maw, i theih lo thute kithei, i tel lo thute hong lak, a ki-im cip thu lianpi, Topa nang le kei a ding hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna tawh thahat kum i Topa ei hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia kim zo. Kei a lungkia kia ding hi keng, kei a lungkia kia ding hi keng. A thumthum a tautau dingte hi lo hi a, Pasian tawh lungdam kohna bek tawh la sa ding hi a. Kei a guallel, a gual zo dingin i biak Pasian hong bawl mite hi a. Ka nei Jesu hangin maw, dam zo, hau zo, mi lawhcing mi ka hi ta. Topa sungah lungdamna tawh thahat kum i Topa nei hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia. Upna takpi tawh kei lungkia kia ding hi keng, kei a lungkia kia ding hi keng e. A thumthum dingte hi lo hi a, a tautau dingte zong hi lo hi a. Ding hi keng, kei a guallel ding, a hat pen le a gual zo pen ding i biak Pasian hong bawl mite hi a. Jesu hangin maw, dam zo, hau zo, mi lawhcing mi ka hi ta. Topa sungah lungdamna tawh thahat kum Topa ei hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia. Kei a lungkia kia ding hi keng, kei a lungkia kia ding hi keng e. Kei a thumthum ding hi lo, kei a tautau ding hi keng, kei a guallel ding hi lo. A gual zo ding mi ka hi, ka nei Jesu hangin maw, dam zo, hau zo, mi lawhcing mi ka hi ta. Topa sungah lungdamna tawh thahat kum i Topa ngei hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong. Tua i biak Pasian tawh i lungdam ko theih dan a lungdam ko ziahziah ding hi hang. Oh, lungdam ung ei, Topa nopna daihnate nong piak man lungdam ung ei. Oh, pawlpi mi khempeuh tua Topa na man tuni ciang nong ompihna hang lungdam ung ei, Topa. Gualzawhna khempeuh Topa nong man tuni Topa hang lungdam ung ei. Ciang nong ka tut theihna Topa nang hang bek mah hi ei. Oh, damna lungnopna khempeuh Topa nang sung bek mah om hi Topa, halleluiah. Oh, Topa nangmah sung bek ah Topa lungnopna kicinna om hi Topa, halleluiah. Nang khel lo mun nang om nuam kei ung ei Topa, halleluiah. Na khe phungah kong zuan uh hi Topa, amen. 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 Halleluiah. Nang na hui hi Topa, nang kong nei khak man kipak hi. Amen. Oh, Topa sungah lungdamna tawh thahat kum Topa in ei hong pia zo hi. Topa sung, oh, lungdamna, nopna, daihna, Topa in ei tung hong pia. Topa sung, oh, Topa sung, Topa sung, oh, lungdamna, nopna, daihna, Topa mimal kim tung hong pia khin zo. Topa mimal kim tung hong pia khin zo. Topa mimal kim tung hong pia khin zo. Topa mimal kim tung hong pia khin zo hi. Mimal kim tung hong pia khin zo hi. Amen. Halleluiah. Vantung a i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong gen ta. Lai Siangtho sungah thu a ngai pha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka mute, la khat bek sa thei ding hong kici leng, bang la ka sa zaw dia pi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sang. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it man ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong Amah taisan. Amah mangngilh in ka taisan. Hong it lailai hi, amah i taisan hangin. Mangthang hangin Jesu in ken it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Ama phatna ka mai ka mute, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Ka hehpih in tan ding hong kum. Eite hong it manin singlamteh tawh ei thuak dingte hong thuaksak, ei septang ding sepsak i biak Pasian. Halleluiah. Takpi hi ta. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Tua Jesu tungah i lungdam ko theih dan a kiko ziazia lai ding a, Jesu hopih ding a i lungsim takpi tawh. Oh, lungdam ung ei Jesu, ko septang ding sepsak Topa. Kei thuaktak ding thuaksak Jesu, nangmah tawh lungdam ung ei. Nangmah kong mangngilh khak laitak nangawn na mangngilh ngei lo, hong nusia ngei lo Jesu, nangmah nei ka lungdam ung ei. Halleluiah. Oh, minthanna vangliatna khempeuh Topa nangmah tang ngetna. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn Jesu hong it man. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Amen. Halleluiah. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Halleluiah. Khazih sungah u le nau sanggamte, tuni-in ah i Topa Jesu a kileh hek ding nizan le kibat nizan in ah nungzuipite tungah a vaikhak kammal om mah bangin ah, tuni in ah i Topa hong pai kik matengin ah, amah sihna thu i phawk nadingin, Topa hong tatkhiatna a sisante lungngai khawmin, Topa eite mawhna hangin ah a kisatnipna a pumpite lungngai khawmin ah, Topa tawh kizopna nekkhopna sung lut ding hi hang. Hih nekkhopna sungah Topa Jesu Khazih pen keima le Honpa Topa hi ci-in ah sangin, umin upna tawh tui kiphumin ah a sang mi khempeuh pawlpi kideidanna om loin ah kilut thei kim ding hi cih Jesu min tawh hong zawn ing. Tuni in ah i Topa Jesu hong vaikhaknate, amah hong pai kik matengin ah i sep ding thu in ah hong sihna thu hi. Tuni in ah tua sihna in ah midangte a ding hi peuhmah loin nang le kei a dingin ah sihna hong thuakin, hong tatkhiatnate lungngai kawmin ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Hebru a lian 9, neu 12na panin ah, siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin, biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin, ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Keel sisan, bawngtal sisan le bawngla kihaltum vuite biakna vai-in a siang lo mite tungah a kitheh ciangin biakna vai-in mite pumtung siangthosak thei ahih leh, tawntung Kha Siangtho hangin Pasian tungah a cingtak biakpiak nadingin Khrist in a piak ama sisan in na tam semkhia zo zaw dinga, a nungta Pasian na i sep theih nadingin bangmah in a kimang lo nasepna panin ama sisan in i lungsim hong siangsak ding hi. Tuni in ah Topa Jesu Khazih mahmah in a sisan tawh biakpiak nadingin khatvei a tumna in ah i pumpi, i nuntakna, i kha hong siansuah bek hi loin, eite adingin ah a manpha penpen Jesu hong sepsakna hi. Khatvei manpha si, tawntung manpha si, kei adingin ah a manpha Jesu si hi ci-in ah lungngai kawmin ah nekkhopna sungah lutkhawm dingin Jesu min tawh hong zawn ing. Manpha si, tawntung manpha si, tun kei ading manpha. Tua si hang bek ka tawldam, dan a teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la-in sa ning, a mai zo diam tua zapi? Ahi hang manpha si zawpi mawhna teng puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sa ding a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zongin lungnuam takin kei ka si ding tua manpha sisan ah. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sa ding a manpha bel sisan. I Lai Siangtho sungah i zaksa mah bangin ah keel sisan, bawngno sisante in ah mihing pumpi tungah mawhnate siansuah thei ding hi mah hi. Ahi hangin ah a tawntungah a kimang lo tua sisante hi. Tuni in ah nang le kei a dingin khatvei hong sihna tawh, a manpha si tawh hong tankhia i Jesu sisan in tawntung a dingin ah a kimang paisuak dingin ah hong sepsak khin zo hi. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah ama nasepnate i phawk tawntung nadingin, ama hong sihnate i gengen nadingin ah hong pai matengin ah i sep dingin ah tuni in ah amah hong sepsakte phawk kawmin ah amah i pumpi kibalnen pumpite phawkin a pang panin ah hong phulkhia sisan manpha in nang mawhna kei mawhnate hong maisak bek hi loin, midik in hong sangin, mihoih in hong sangin, tuni in ah eite hong tatkhiatna sisan ahih mah bangin ah tua Jesu tawh khatvei kizom khawm in ah Topa in ah hai la-in hehpihna phat a, an lum la hehpihna phat mah bangin Topa hong sepsaksa, Topa hong tatkhiatna le amah hong kiphiatkhiatna tiangin lungdam ko-in Topa khephungah zuan lai ding hi hang. O Topa, lungdam ung ei. Nangmah in Topa, mimawh kim lai, micingtak lo kim lai, na itna in ah hong ban kha in, na hehpihna in hong huam kha in, tuni in ah nangmah sisan in ah hong siansuah a, midik mi siangtho in ah hong ciamteh khin zo na hih manin na tungah lungdam ung ei. Topa, nangmah mah in singlamteh lampi nong teel a, tua singlamteh tungah mawhna khempeuh a puakhia dingin nangmah nong kipiakkhiatnate hangin kote in mawhna sila panin suakta zo ka hih manun na tungah lungdam thute hong ko ung. Pa Pasian, nong sepsakna lian lua hi. Nong itna bang tawh teh thei ding ka hi hiam Topa? Tuni in ah mai zo diam ci-in ah ka mawhnate uh a mai ko le ko zong ka maisak zawh loh zah dong a, ka khialhna uh a tam zah sangin ah nangma itnate lianzaw in tua itna tawh hong tuam den vanglian Pasian aw, na tungah lungdam thute hong ko ung. Tuni in ah nangmah kisatnipnate, nangmah zawngkhalnate hangin kote in ah damna ka ngah uh a, na pangpi panin a luangkhia sisan hangin kote siangthona nong ngahsak manin na min hong phat ung. Tuni in ah nangma pumpi, nangma si le sa tawh kizomin nuntakna Topa Pasian aw, a thakin ah ka kipsakna uh kiciamna nekkhopna hong hisak ngiat ta in. Nong sepsak lungdamnate ko in Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Tuni-in ah Topa hong piak a nuntaknate mah lungdam ko khawm in ah, i ngaihsutnate a phawk kawmin Topa tawh a kizom in ah nekkhopna sung a kituak in ah lulkhawm ding hi hang. Pa Pasian, tuni-in khatvei nangmah itnate ka phawk kawm un, nangmah tawh kizopna nuntakna thak sungah ka tum uh a, tuni-in ah ka lungsim uh, ka kha uh, ka pumpi uh a thakin ah Topa nangman hong siansuah ngiat ta in. Ka khah zawh loh mawhnate hong maisak inla, mawhna a khah zo dingin na tate hong lampha in. Itna ka khah zawh lohna, nangmah itna it takcing het loin nong itnate mah lungngai kawmin ah itna a khahkhia zo thu um mite hong hisak in. Na mai-ah kong thum uh hi. Nangmah tawh ka kizop sial un. Tua itna a kipsak den, mawh maisakna a kicingsak den ka hihna uh hong phawksak ta in. Jesu min suangin na khut sungah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. October kha suakte hehpihna tawh a mai-ah hong pai unla, October kha suakte a dingin ah thu ngetsak ding hi hang. Kum khat khit kum khat Topa in hong tonpih in, hong kalsuanpih in ah, kha 10 kha, 2024 a tung hi ta hi hang. Haksatna om lo hi lo a, haksatnate hong zawhpih Topa hi. Dam lo ni, zawngkhal ni om mah ding, kum khat hi kum khat suah nite hong dawnsak hi Topa hi. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni-a mai-ah hong ding ahi zongin ah, biakpiakna sungah hong kikhawm zo lo, inn panin mundangah a om, October kha suak sanggamte, Khazih sungah sanggamte om ding hi. I khutte a mai lamah zan phei in ah thungetna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, lungdam ung ei, lungdam ung ei. Nong piak nuntaknate hangin na min hong phat ung. Nong piak husan theihnate hangin na min hong phat ung. Nong piak cidamnate hangin na min hong phat ung. Topa, 2024 Topa Pasian aw, October kha, tuni na mai-ah Topa Pasian aw, lungdam suah nite, Topa, lungdam kohna in a zang kik thei ka sanggamte, Topa, thupha nong piaksak manin lungdam. Tuni na biakbuk siangtho hong zuan theih loh mun tuamtuam ah om October kha a suak na tate omna munah nangman hong kemin hong lawngin thupha hong piaksak ngiat ta in. Kum sim kum simin a suah hun suah nite, suah khate, Topa Pasian, cidamin a ka dawn mah bang un ah, Topa Pasian aw, kum tampi mah nangmah hoihna tawh kum khat hi kum khat na min a phat zo dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. A sun mang uh, a zan mang uh, Jesu min tawh tangtung ngiat ta hen. Taksa damin, lungsim damin, kha tai ngiat ta uh hen. Pa Pasian aw, nangmah a lunggulhna thupha namkim tawh Topa in thupha hong phungvuhsak ngiat ta in. Topa Pasian aw, leitung sumlu supa a zong na tate tungah lawhcin ding daupaina makihonna hi ngiat ta uh hen. Pilna siamna zong na tate tungah pilna cimna le Pasian it zahtakna thupha Jesu min tawh ngah ngiat ta hen. Inn nupite tungah Topa a khutmate in Jesu min thupha om hen la, inn sungah Topa nangmah nopsakna na tate tungtawnin hong musak ngiat ta in. Topa aw, tuni-in online pan hong en kham zenzen le zong tuni October kha suakte tungah Jesu min thupha om hen. Mun tuamtuam ah na pawlpi mite tungah Jesu min thupha om ngiat ta hen. Cidamna, ludamna le lungtaina thuphate tawh nangman hong phungvuhsak ngiat ta in. Topa aw, haksatna tampite mah nong nawkpih a, gualzawhna tawh Topa tuni-in suah hunte mah ka muak mah bangun, mailam hunte ah zong nangmah tawh tonkhawm, nangmah tawh kalsuan khawm na tate hong hisak ngiat ta in. Na thuphate mah ka simsimna uh, na min ka phatphatna hong hisak ngiat ta in. Tuni na tanu na tapate khempeuh tawh Jesu min thupha om ngiat hen ci-in na khut kuamuanhuai sungah Topa Jesu min suang apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Happy birthday. Halleluiah. I hun hi ciang tonpih Topa tungah lungdam ko hang. Tuni Bible study le huam thungetna makaih Siamah Liannu tungah nakpi takin ah lungdam ko hang. Tua ciangin ah phatna hong makaih ahi khangnote tungah zong nakpi takin ah lungdam hang. Nekkhop makaih Siamah Nu, Siamah Cingneu tungah zong lungdam ko hang ei. Topa in a tate mailamah hong zatsak semsem lai ta hen. I hunte zomsuk in ah tuni ZCC pawlpi ah ka khatvei kikhopna hi ci a maw, mi thak a kikhawm khawng i om khak leh hehpihna tawh maw nungdin nading un ah pawlpi min tawh hong buak ngiat ung ei. Na kim na pam uh na ki-en un la, mi thak khawng om kha hi a maw? Mi thak om lo dan hi hangin ah pawlpi mi vive Topa in kaikhawm em na lungdam hang. Na vekpi un ah na ki high five uh leh, na ki high five uh leh, shalom ci-in ah na ki high five uh leh, shalom, shalom na kipia tek vo. Topa in ah innkuan kim le mimal kim tungah shalom nopna le daihna thupha hong tungsak ngiat ta hen. Thuyaksakna neucik maw, tomcik khat. Mai nipi ciangin ah pawlpi in ah kum sim a i neih ahi siate, siampite pahtawi ni maw, siate pahtawi ni mai kal mai nipi hi ta ahih manin ah, khatvei hih mun panin ah remind ing maw, thei ing phawksak ing in ah, a mai-ah upate in ah a mai-ah maw, tavuan la dingin ah sumbawm tawh ngak phitphet ding ei maw, sumbawm tawh, sumbawm a lianpi khat tawh maw, upate in ah ngak dingin ah, tua tengah, siate tungah i piak zawh zahzah maw, i phal zahzah siate tungah i thupha dawhna in ah kipia thei hi maw, in ah van pha lo dingin ah sum bek hi ding hi maw. Tua ciangin ah decoration bawlsak ding te zong maw, Pa Khai Lek te, Nu Nya Nyang te, Nu Didim te zong maw, hih mun panin ah khatvei a cial sawnsawn a phawksak kik hi hang ei. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. I hunte zomsuk in ah tu in ah lapawl maw, lapawl ngaih mahmah. Sorry, lapawl hi nai kei in ah, masa in ah sumpi apna, sumpi apna neihsak dingin ah Sia Thawng Lam, Sia Thawng Lam khit tak ciangin ah lapawl ngaih mahmah hong sa dingin ah Bethany Home Cell te hi ding a, tua khit tak ciangin ah hunpi maw, Reverend Doctor Dal Deih Piang hunpi Sia Piang in ah a tawp dong hun la suak ding hi maw. Amau teng khatvei khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. A le sumpite apna nei ni ei. Topa Pasian aw, tuni-in nong piaksa sung panin, Topa Pasian aw, nangmah in sawma khatte ahi zongin, Topa Pasian aw, sawma nihte ahi zongin, citpiakte ahi zongin, building fund a ding ahi zongin, mission a ding ahi zongin, Topa Pasian aw, nangmah a tuamtuam piakkhiatnate na mainuai ah hong ap ung. Topa, hihte khempeuh nangmah hong sansak inla, tuni-in nangma sum siangtho suak henla, Topa, a kizekna zong Topa nangman hong zekpih in. Topa Pasian aw, zek cingsak inla, aw Topa, khamangthangte a ding na minthan nadin Topa, hih sum le paite hong zatsak in. A khia na tate innkuan bangkua sungah Topa nangmah in cidamna, pilna a zahzah khat thupha ahi zongin, Topa Pasian aw, na kamciam om bangin Topa nangmah in a innkuan bangkua sung ciatah, aw, thupha tawh hong dim kik in ci-in na tawh thu hong ngen ung. Topa, paksuanna tawh nangmah zahtakna hong pia, nangmah biakpiakna hong nei na tate ahi zongin, aw, tuni-in nekkhawm tawh Topa, na min na maipha hong zong na tate zong, dawn ding tui tawh na maipha hong zong na tate innkuante tungah Topa nangmah in na hehpihna hong tangsak inla, amau innkuan bangkua sungah Topa beisa bang hi loin kilamdang ngiatin Topa, aw Topa, sum zaw lo ahihna thuphate nangmah in hong sangsak ta in. Mailamah zong Topa Pasian aw, aw, a lamdang a nungta Pasian in thupha pia hi cih Topa mite tel ngiat dingin Topa nangmah limpha hong suaksak lai ta in. Van le na khempeuh na khut siangtho mun sung hong ap ung. Topa Pasian aw, nangmah in te khempeuh thupha suaksak in ci-in Jesu Khrist min suang thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Hai le la pawlte khutbetna tawh muak ni, Bethany te maw. Halleluiah. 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 Tua Topa pahtawi in khut bengin hong ziahziah lai dih ni le. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Lungdam ei le, vekpi in tu kik ni le. Khai le lungdam hang, tuni-in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah, cidam takin ah ama hoihnate hong musak in, amah phat thei ding, ama thu lungngai thei dingin hun manpha ngahsak i Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni a i lungngaih ding Pasian kammal Hebru a lian 10, Hebru a lian 10, a neu 25 tungtawnin ah tha la khawm ni. Hebru a lian 10, a neu 25. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah eite a dingin a thakin ah thupha hong hisak henla, thathak hong suaksak ta hen. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin ah, eite in ah kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn ni, ci hi. Hih lai-ah kikhawm ahih kei leh worship service mate, biakpiakna ci-in ah, worship mate, ci-in ah, en pen worship service, worship service nai tua zah kipan, ci-in ah i na gen a, kikhawm. Ei pau in ah kikhawm. A lehlam khat panin ah ahih leh biakpiakna pia mate. Kikhawm i cih ciangin ah Mangte in ah gathering ci-in ah kikaikhawm, kikhawm tuah cihna hi-in ah, tuate sungah tuni-in ah en pen kikhawm cihte sung panin ah tawmkhat Pasian bia, biakpiakna pia, worship, Pasian bia mate ci-in ah tawmkhat phatna le biakpiakna tawh kisai kawmin ah tha la khawm leng ci-in ah Topa min tawh kizawn nuam hi hang. Khai le hih lai-ah biakpiakna, bang hangin ah biakpiakna, kikhopkhopna kisam sese mate. Bang hangin ah inn pan zong Pasian tungah thu ngen veve thei lo. Bang hangin ah inn panin zong Pasian itna Lai Siangtho khawng simin ah om thei lo cih om ding hi. Pawlkhat in ah kei tua ci thei ing, ka kikhop loh hang phamawh kei a ci zong om ding hi. Ahi zongin ah Pasian i deih pen biakpiakna, kikhopkhopna, khat le khat kilawmtakna. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah note nih le thum na om uh leh note laizangah ka om hi na na ci. Tua ahih manin ah biakpiakna, worship ci-in ah tuni-in ah tha la khawm leng ci-in ah Topa min tawh kizawn nuam hi hang. Hih lai-ah Jack Hicks a kici worship pastor lah ahi, pastor lah ahi. Amah pen Lai Siangtho sangah zong worship le music lai zong hilh in ah, tua pan ah zong bang gen hiam cih leh worship i a thupitna mate, tampi tak na na gen in ah, tua khit tak ciangin worship team te, worship makaite i thupitna ahi zongin ah tampi tak na na gen in ah, tuate sungah tuni in ah worship amah pen hih Alabama a university ah zong lai hilh in ah, tua bangin ah Pasian adingin ah a kipiakhia Pasian nasem khat hi in ah. Tua ahih manin ah hih worship, Pasian bia i cihna sungah bang thupi hiam cih leh, den a i cih mah bangin, i ut bangin ah inn pan zong online khawng ngai in ah om leng zong kiom thei mah hi. Ahi zongin ah inn panin ah online i ngaih sangin ah thu um mite tawh kikaikhawm a, Pasian phatkhop a, Pasian biakkhopna sungah Kha Siangtho in ah hong ompih in, Kha Siangtho nelna hong luang in ah, tua tungtawn panin ah Pasian na lamdang hong sem in ah, mite tungah Pasian hoihna Topa in hong musak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah biakpiakna, worship i cih tak ciangin, worship sungah, Worship cih tak ciangin ah hih praise and worship a pai hun bek hi lo maw. Tua biakpiakna i piak sung tenga pen ei pen Pasian adinga a kipiakhia, Pasian tawh hun a lakhawm. Tua worship sungah bang teng hiam cih leh ei pen Pasian tawh dialect mate, dialogue a bawlkhawm. Khat le khat conversation Pasian tawh a kiholim khawm i ve. A cia biakpiakna i lui a worship i neih tak ciangin en Pasian pahtawi in amah hopih in. Tua khit tak ciangin ah, teci panna i zong ahih kei leh Pasian thugenna, Pasian kammal hong luan tak ciangin tua teng khempeuh pen Pasian lampang pana ama hopihna ahi zongin ah, ahih kei leh i lungsim sungah Pasian in ah a tuam in ah eite hong lawnna a tuam tek in ah na na om in ah tua bang dan in ah worship i a thupitna, worship sungah Pasian tawh ei pen a kihokhawm, Pasian tawh hun lakhawm, Pasian tawh holim khawm in ah ama kiang pana revelation, ama i phuanpiah ciat mate tuate zong i ngahna pen biakinn sung, phatna sung Pasian tawh kimuhna hi ci-in ah tuni in ah a thak in ah kipulak nuam hi hang. In tua ahih manin ah worship sungah, worship i cih bang hangin ah kul sese hiam i cih mah bangin ah tua lai-ah bang kisam hiam cih leh na van gik ngakna mun hi ci a ve, worship i cih pen. Halleluiah. I van gikte khempeuh suahkhiatna mun, i van gik khempeuh Topa mai-ah sunkhiatna mun, Topa tungah sotna mun hi ci. Tua ahih manin ah van gikte sotna mun cih tak ciangin ah inn pan zong kisuan thei mah. Ahi zongin ah biakpiakna na pai tak ciangin amah tawh holim khawm a, inn pana i van gik tawh i pai pen biakinn i tun tak ciangin ah Topa khephungah sunkhiatna, Topa khephungah ngakkhiatna hi ci-in ah tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Koi lai-ah mu hiam cih leh Late 55 a neu 21na sim ding hi hang. Late 55 a neu 21na. Topa tungah na van gik nga in, amah in nang hong huh ding hi. Amah in thumaante cikmah in a kilingsak ngei kei ding hi. Topa tungah na van gik nga in ci a hi. Hih lai-ah kuate in ah Pasian na phat hiam cih leh, hih lai-ah David in ah hih a tungah a neu bangzahna sung khawng, a neu 13na khawngah bang na ci hiam cih leh, ahi hangin ka kikimpih, ka kikholhpih, ka lawm theih mahmah, ka lawm theih mahmah nangmah na hi hi. Kamkhum tawh kihoho ngei a, Pasian inn sungah a kikhawlkhawm ngei i hi hi. Hih a tung a nuai-ah i et takteh bang hiam cih leh, a lawm mahmah khatte nangawn pen ama adinga van gik, amah a langpang gal khat hong suak ahi ve. Tua hi cianga hih lai-ah phatna sungah i om tak ciangin ah zong, ahih kei leh mi khatpeuh van gik i cih pen lungsim van gik zong om ding, pumpi van gik zong om ding, a tuamtuam om ding. Tuate sungah, phatna sungah pen worship makaite zong van gik tawh hong pai hun om ding mate. Tua khit tak ciangin ah thu-um mite zongin ah van gik tawh hong pai om ding. Hih lai-ah lungsim van gik bang pen hih David in ah bang na ci hiam cih leh, amah pen hih a van gik mahmah a lawmte nangawnin a galbawl laitakin ah, a van gikpi a om pen aman tua hih Late i cih pen Pasian phatna la in aman tua la mah sa in tua laitak mah Pasian na na phatphat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man worship i cih pen Pasian phat, amah tawh kizom, amah tawh holim khawm, amah tungah mate, i lungsim khempeuh sunkhiatna mun, tua hi in ah, tua ahih manin hih lai-ah bangci David in ah amah pen lungsim gimtaka a om pa in ah worship na na bawlin Pasian na na phat in ah, Pasian tungah a galte i sih ding nangawn aman gen lel ahi ve aman tua lai-ah. A veka khat zong sit lo a, a lungsim sunga om bang a van gik khempeuh suan. Tua i cih mah bangin ah, na van gik khempeuh nusia inla hong pai in ci lo ahi. Na van gik khempeuh mun khatah koih phot inla biakinn hong tung in cih hi loin, na van gikpi mah tawh Pasian mai-ah, Jesu mai-ah hong pai in. Tua Jesu tungah na vangik pen suan in. Halleluiah. Hih lai-ah den a i cih mah bangin ah Topa tungah, Topa tungah na vangik nga in. Amah in nang hong huh ding hi. Amah in thumaante cikmah in a kilingsak ngei kei ding hi. Vangik nga cih tak ciangin ah thakhat thu-ah Jesu in hong lakkhiatsak in ah nang a pen om nawn lo cih zong hi lo. Na vangik pen zong om lai ding. Ahi hang tua pen Topa in ah hong dawn dingin ah na puak dan a nuam ding a, ahih kei leh a zang ding a, ahih kei leh na puak zawh ding a hong dawn dingin ah hong lakkhiatsak in ah om nawn lo vilvel cih bang om lo. Ahi hangin vangik i cih pen tua i cih mah bang mi khempeuh in haksatna cih pen nei tek ahi ve. Kuamah leitung mi ahih nak leh haksatna nei lo cih om lo. Haksatna khat tek nei. Naupangte nangawn in haksatna nei hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah naupangte nangawn in vangik mah na na nei uh ahi ve. Thupha bawl ahi zongin en bawl leng pen amau zong kithuk kik ding cih dan zah dongah naupangte nangawn in ah ngaihsun ahi ve. In ko ka huailun bang uh. Ei pen hechei leng pen bless you ci pahpah in ah, amah hechei cianga en va ci kha kei leng kuaman lah bless you ci mahmah lo hong ci den kei ve. Hong sik den kei. Amau zong lamet khat nei, vangik khat nei, ahih kei leh lunggulh khat nei, naupangte nangawn in zong tua dana ngaihsutna mate ei khomkhom a vangik pen na na om tek. Ahi zongin ah tua vangik pen mun khat ah koih unla hi lo in ah tua vangik pen hong paipih unla mate. Jesu in ah nungkalin zong za hangin Mate 11:28na pan 30na sungah vangik puak a gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Keima hakkol hong kisin un, kei hakkol puak nop hi, na van uh zang ding hi a cih mah bangin ah hih lai-ah vangik suan ding, ama tungah suan ding, ama khephungah suan ding, ama tungah mate tuni-in ah i vangik pen nga ding, puak dan siam ding. Tua pen tuni-in ah Topa in ah eite tuni-in ah hih kammal tungtawnin ah thangpiakna hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Hih Chick-fil-A a kici company-te thei dih veng in ah tua pen 1946 pawl a Dwight a kici mipa khat in ah a na photkhiat hi in ah tua pa in ah bang ci hiam cih leh amah in ah company tua lai-in pen Draft Grill a kici khat phuan in ah tua khit takteh 1967 ciangah Chick-fil-A hong phuankhia hi ve. A naupa Ben tawh sem in ah phuankhia in ah tua photkhiatna sungah amah pen Christian Southern Baptist te ahih manin ah Nipi ni pen aman khak den. Nipi ni a hong ngei lo mate. Tun zong thei dih vang i kimkhawm hi ven hiah sak a zong om hi ven ah. Tua dana aman hong phuankhia in ah tua a phuatkhiatna ah amah in ah mite tungah pen a customer, a boss pan a customer te tungah pen thank you a cih cianga a customer ten thank you a cih ciangin ah amah in ah welcome cisak lo hi ci hi. Welcome cih pen aw kei hong huh pen nang tungah kong huh pen bel thank you a cih cianga kong huh pen hih bangin ah huhna, nang i huhna kisam lai cih lametna khat tawh cihna ahih manin ah welcome cih pen deih loin that is my pleasure tua cih hi ci hi ve. Na pai sin leu cin bang a ci hiam bel thei lo, kei zong sin nai tuan lo maw. Chick-fil-A te na tua pen that is my pleasure ci se dan ahi ve. Tua pen ka lungdam maw, hih pen kong huh pen kei ka lungdam hi. Ama tungah lametna khat zong nei lo a kei ka lungdam hi a cihna hi na. Tua te na employee te hi ta leh a customer te pen bangci hilh hiam, bangci train hiam cih leh a TV tungah lai gelh in ah tua TV ah pen hih banga slow motion tawh hih banga TV sungah hong suak a om ci leng mate. Tua banga hong suak a om in ah amau khat ah bang ci hiam cih leh khawlsak zel customer te ahi zongin ah an order kawmah a muh dinga koih hi ci ahi ve. Tua koih in ah, tua ten ah, lost his job this week cih khat koih hi ci ahi ve. Tua hi ciangah a naseptu kal in a nasep tan hi cih pen a TV ah suaksak ci. Tua hi ciangah years of fighting cancer ci in ah, cancer pen kum tampi amah in ah a na dodo hi cih pen suaksak hi ci ahi ve. A next slide ah paipaisak. Tua khit tak ciangah bang ci hiam cih leh, amah pen single mom trying to make ends meet ci in ah, a nek khopkhop bek tawh a nungta, amah pen nu bek, nu khat bek nuntakna hi ci in ah, tua tawh amah pen hih bangin a TV ah suaksak den hi ci ahi ve. Tua bangah suaksak in ah, tua a deihna in ah pen bang hiam cih leh, aw, hih kongkhak a hong lut khempeuh pen bawah a tuam tek ahi ve maw? Ci a, mi i tangthu pen a tuam tek ahi ve maw? Amau i hamsatna khat tek om ahi ve maw? Ci a, ama i employee ten zong a theih ding. Amau i employee ten an a thuk tak ciangin ah, an a piak tak ciangin, tuate i a van gik ahi zong, amau pen deihsakna, itna, empathy, lainatna mate. Tua dan in ah, tua bulphuh a, tua mite tungah na a sep nading. Tua khit tak ciangin ah customer ten zong tua a muh takteh bang ci hiam cih leh, amau zong, hih nasemte zong aw, amau zong hamsatna khat tek mah a na nei thei ahi ve maw ci a, kimutuah a, itna kibulphuh a na a kisep nading cihna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah tua bangmah in ah hih lai-ah dena cih bangmah in ah Chick-fil-A te in ah pen bang ci hiam cih leh, amau million 50 bang pen sangnaupangte scholarship cih bangah pia cih bangin ah, Pasian in ah thupha tampi in ah pia in ah, i gen nopna tuni in ah mi khempeuh a kibang lo mate, khat le khat zong kibang lo ding, van gik zong khat tek nei ding. Tua pen kongkhak hong lut khempeuh pen amau van gik khat tek om. Aw, khat ahih leh ama i nek tawm tawh kinitum, aw, nu khat bek tawh, ahih kei leh khat ahih leh amah pen natna tawh a kum a kum tampi a vei, ahih kei leh amau pen nasep tu kal a tan in ah nasep nei lo, tua dan bawah vive, hamsatna tawh a om vive hi cih pen tua a lahkhiat takteh, aw, ama thuak bang ken ka thuakpih, kei thuak bang aman zong thuakpih cih itna tawh na kisepna tua bulphuh ahih manin ah, tua company zong khangto in ah, state 47 bangah om in ah, state thum ah bel om lo in ah, tua bang dan in ah, a hoihna mate, Pasian thu hi ta leh Pasian mah liansak in ah, amah in ah bangci Nipi ni khak in ah Pasian mah liansak. Tua pen Nipi ni tun zong mate, biakinn tun theih nading bang hanga tung lo ding cih, tua lai-ah tua company ten zong tua bangin ah na na zang uh ahi ve. Tua ahih manin i gen nopna tuni in ah hih lai-ah itna tawh tua bangmah in ah company in zong ahih mah banga, phatna sungah, biakpiakna sungah, biakinn sungah van gik khat tek tawh kipai ding. I van gik kibang lo ding. Ahi zongin ah tuate khempeuh mihingte in ah kipuakpih thei lo. Ahi zongin ah tua i paikhop takteh, Jesu mai-ah i sunkhiat takteh, Topa in ah sihna zo-ah a thokik Topa in ah tuate khempeuh hong zawhpih hi. Halleluiah. Tua ahih man bang hangin biakinn pai ding i cih pen, i van gik teng tawh Pasian mai-ah pai a, Pasian mai zuan a, Pasian mai sungkhia a, phatna sungah, aw, i van gikte suahkhia a, tua bangah i hih takteh Topa in ah vanzang sang ciahsak a, a dam lote tungah damna hong pia a, lamet beite tungah lametna hong guan a, aw, cimawh mite tungah Topa in ah a lamdang a ama hoihnate hong musak a, Pasian itna tawh inn lam hong ciahsak ahih manin ah, tuni in ah tua bangin ah phatna sungah, biakpiakna sungah pai a thupitna pen tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih man ute naute, tua mah bangin ah i nisim nuntakna sungah Pasian ompihna, ahih kei leh Pasian tawh holimna, Pasian tawh kizopna, Pasian sungah nuntakna. Khat veivei ciangin ah en pen worship a man tak cianga, worship team te a man tak cianga ei pen biakpiakna sungah a om lo dan khawng kingaihsun thei mawk ahi ve. Pawlkhatte ut le pau, pawlkhatte phone in, pawlkhatte Bang ahi a, tuamtuam ci mai ni. Biakpiakna sungah i om sung khempeuh pen ei pen worship sungah worshipper hi i ve ei pen. Tua hi ciangah Pasian a biate in lungsim le kha tawh bia ding hi. I lungsim takpi tawh tua biakpiakna sungah i om tak ciangin ah bang ngaihsun ding, Pasian tawh om khawm hi, Pasian pen ka gei a om hi, kei laizang a om hi, ci-a i tel ding pen thupi ahi ve. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah tua biakpiakna sungah i om tak ciangin ah bang kisam hiam cih leh i kha bil a kihon ding thupi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua dinga zong worship team te zongin thunget ahi zongin thu i nget ding thupi ahi ve. Tun Pasian in ah thupha hong pia toto in ah i biakinn zong lampite hong kihong toto, nungkal zong na na kimu maw. In biakinn building committee te zongin ah, contractor te zongin ah, a bante tawh zong kimu in ah, mai-ah nipi khuavak ni zing ciang khawng mate sa cho a thak, contract a thak khat hong gelh kik dingin ah, tua tawh contract khat bawl thak kik dingin ah tua tungtawn ah masuan zom to ding. Tua khit tak ciang zumte kiangah city ah i piak ding pen 29,000 khawng om in ah tua zum ah pia ding. Tua ciangin ah contractor te tungah i piak ding 13,000 khawng om in ah tua pia ding. Tua teng khempeuh hih a kithukim a hih khit takteh bante tawh contract bawl ding maw, a loan pen letmat thuh ta ding cih dan khat ciang Topa in ah hong zawhpih ahih manin nakpi takin ah lungdam hang. I thungetnate hong dawng Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin bang hangin ah tuni in ah tua mah bangin, bang hangin biakinn lianpipi lam kul sese, a tua hang mahmah teh, phatna sungah vekpi mah a kigawm khawm a Pasian phatna sungah Topa ompihna kimu a, tua hi kei leh biakinn golpipi lam zong kul lo a, Zoom khawng panin zong kikhop thei. Ahi hang a thupit sesena pen bang, tua i cih mah bangin ah tua sungah i kidiah takteh Pasian tawh kimu, Pasian itnate kimukhia, Pasian nasepnate kimukhia, Pasian damsaknate kimukhia, Pasian lawnnate kingahkhia. Tua lo a khat tanga a om omte pen bang ci hiam cih leh lungkia thei, mate, lamet bei thei, Pasian thu up hangin zong lungkiatna cih pen om thei. Tua ahih manin ah building kisam a, kimuhkhop kisam a, khat le khat thupha kipiak kisam a, thu kingetsak kisam a, thu ngetkhop kisam a, tua bang dan in ah Pasian adingin ah nasepna a kisam ahihnate kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i biakinn bang i neih khit takteh bang kisam hiam cih leh, i kikhop ma nai khat sung bang pen thungetna omsak ding. Halleluiah. Nai khat sung thungetna om ding, tua khit takteh Bible study pai ding. Tua khit takteh worship pai zen leh, tua nai khat sung thunget hun sunga pen Kha Siangtho ompihna hong nel dingin, tua tungtawn pana Bible study ah limcih taka hong lim dingin, tua khit takteh worship sungah kituisuah zihziah dingin, mi hong pai hong kikhawm thakte na muh takteh, biakinn sung lut takteh, hih sung ka lut takteh Kha Siangtho feeling, Kha Siangtho khansa ing, Topa ompihna mu ing ci-a mite in ah Pasian ompihna a muhna hong suak dei ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tua bangin ah Pasian phatna sungah Pasian tawh kalsuan khawm a, ama maipha zong masa a, thungetna tawh worship team te zong, a pai thei khempeuh tua hun sungah Pasian mai-ah kidiah phot zihziah ding. Pasian mai-ah min phot dih zihziah ding. Tua khit takteh hong pai kikhawm mite pen, den a i gen mah bangah, amau i hamsatna van giktek khat tawh hong pai mite pen, hong tun takteh, biakinn sungah lut takteh, ka ci khat zang ei, ka tawl khat dam ei, Kha Siangtho ompihna mu ing ei, ka lungnuam ei, mite in ah Pasian ompihna mu ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa pahtawi in khutbetna tawh muak khol lai dih ni. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah, tua bangah i hih takteh kha bilte kihong ding mawk ahi ve. Halleluiah. Late 40 tang 10, tang 6 pan tang 8na simsuk pak ni. Gangawh biakna le khawhsa tawh biakna na deih kei a, khua ka zak theih nading bil nong guan hi. Meihal biakna le mawhmaina ding biakna zong na kulsak kei hi. Tua ciangin keimah in, en in, laibu sunga keima thu a kigelh khinsa bangin kong pai hi. Nangma deih bang hihna ah nuam ka sa hi, ka Pasian aw. Na thukham ka lung sungah om hi, ka ci hi. A zak nadingin ah bil nong guan hi, ci ahi ve. Halleluiah. Pawlkhatte hi leh biakinn sung tung Pasian thu za, ahi hangah a sungah lut lo. Tua pen bang ci? Gangawh biaknate sangin ah tua a thu za a, tua tawh nuntak a, tua tawh nuamsa a, lungtai tak a, tua Pasian kammal tawh inn lam ciah pen Pasian deihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuate khempeuh pen den a i cih mah bangin ah bang kisam hiam cih leh, tua teng i zak theih nadingin Pasian mai-ah khatvei biakpiakna, thungetna, kisiansuahna, Pasian mai-ah kiluikhol zihziah dingin, Kha Siangtho muak dingin, tua khit tak ciangah Bible study te, worship te hong paito dingin, tua sungah mi khempeuh Pasian in ah na lamdang lianpi hong sem ding. A dam lote tungah damna om ding. A suakta lo mite tungah suahtakna om ding. Pawlkhatte a dingin ah a lamdang Pasian tawh kimuhthakna, pianthaknate hong hi ding. A piangthak nai lote in Pasian muhna hong hi dingin ah, tua biakinn sungah a lamdangah Pasian ompihna, khanlawhna lianpi hong pian nadingin ah tua bangin ah mai-ah en, tun bel biakinn nei nai lo i ciangah music vante i set up nading nangawn zong kicing zo lo. Tua i ciah tuate kihih thei nai lo. Ahi zongin ah tua bangin ah i hih takteh Topan a lamdang zaw in ah tua beisa i muhte sangin a lamdang ama hoihna, ama ompihna hong musak ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih man ute naute, Pasian upna sungah lungkia loin ah, Pasian upna sungah thanem loin, Pasian upna sungah tuni in ah, eite i senpi hun ciang, i gualzawh hun ciang, i daupai hun ciang, tua ciang bekah biakinn a tung nuamte hi loin, i senpi loh hun laitak nangawnin David in ah bang ci? Amah pen den a i cih mah bangin ah a lungkiat laitak, a galte in a simmawh laitak, amah tawh a kikhawlkhawm a theih mahmah mite in amah pen a nawlkhin laitakin ah, amah in ah phatna la na na sa in, tua banga a na gelh Late 55 nan maw, 21na hi in, tua 55na bup na etsuk tak ciangin amah in ah a hehna teng khawng zong a na pulakna tampi tak om ahi. Tua pipi mah Late i cih pen Pasian phatna hi in ah, amah in ah Pasian na na phatphat, Pasian na na phatphat ahih manin ah a hamsat pen nangawnin zong a tu lai dan hi leh biakinn a tung zo ahi ve mah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah van khat peuhpeuh, na them khat peuhpeuh, aw lungkiatna themno khat peuh a om ciangin ah lungkia a thanemte hi loin ah, aw bang hangin ah biakinn tun kul hiam? Mite in biakinn a pelh bang hi loin, eite in ah Jesu hong pai ding nai ta ahih manin tua biakinn pai ding tawh kihanthawn ni a cih bangin ah a kihanthawnte hih ding nakpi takin ah thupi hi ci-in kipulak nuam hi hang. Habakkuk in ah bang ci? Amah in ah, aw, ganbukte hawm in ah, theigahte zong hut mang in ah, bangmah nek ding dawn ding om kei ta leh zong Topa nangmah kong phat veve ding hi ci. I nisim nuntakna sungah i lawhcin man hi loin, i hamsat man, aw, tuni in ah tuate khempeuh nusia in ah, Topa bangbang hi leh nang pen kei hong neipa na hi, kei hong bawlpa na hi, kei hong piangsakpa na hi. Nangmah loin ah keimah bangmah ka tangtung kei hi. Nang loin ka khuasuak thei kei hi. Nang loin gualzawhna ka ngah thei kei hi. Tuni in ah hamsatnate zong nangma theih loin om lo hi. Nangmah adingin ah, aw, a piang thei lo khat zong om lo hi, ci-in ah Pasian tungah, Topa tungah na van gik nga in. Tua hi leh amah in hong sem ding a, amah in ah nang pen hong lingsak lo ding hi. He will not, he will sustain you ci-in ah nang pen hong kipsak ding hi, hong lingsak lo ding hi, na na ci hi. Ka gen ngei mah bangin, nidangin ah limsuai siam thum cih khat ka gen ngei khat hi lai zong kong gen ngei hiam ah. Kumpipa khat in ah limsuai siam mi thum suaisak in ah, tua suaisakte sung panin ah a nopci mahmah hong suai unla, koi pen lungnophuai pen hiam cih lim hong suai un ci-in ah mi thum suaisak. Tuate sungah khat pa in ah gundung suai in ah, a kimah lopa nim dildial in ah, dum dildial in ah suai in ah, vasate khawng sing tungah tuangsak in ah nopcisak mahmah hi. Aman zong paipih hoih hi ci. Kha ci-in ah pa khuan khat hoih mahmah khat suai leuleu in ah, nopcisak mahmah in ah tua suai in, tua paipih leuleu in, hoih mahmah hi ci leuleu in. Khat pa in ah bang suai ta leuleu hiam cih leh, amah in ah gun tui lianpi tungah suangpi lianpi khat suai in ah, a kimah huihpi guahpi kipeisak in ah, singte keusak in ah, kipei vengvang a koih in ah, tua khit tak ciangin ah tua huihte nunga nate a len tua suai in ah, tua suangpi tungah lailen khat tuangsak in ah, tua pen lungnuam taka a tuang phiuphiau tua lailen suai in ah, tua tawh a va pai takteh, hih pen a khatna pia hi ci. Bang hanga hihte hih nopci zenzen hiam? Hih nopci zaw hi lo hiam? Ci-in ah a gen tak ciangin ah, hi lo hi. Bang zahtan huihpi guahpi kipei ta leh, hih suangpi tungah kip taka, bit taka, nuam taka om lailen, lungmuang taka om phiuphiau pen hih lungnophuai pen hi ci-in ah tua khatna pia hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mah bangin tuni-in ah i tuanna Jesu tungah hi nak leh, tua Jesu tungah i tuan takteh, kim le pam ah bang huihpite kipei ta leh, bang huihsiate kipei ta leh, aw tuni-in ah sipuazite kia-in, aw i nasepnate ah senpih loin, ahih kei leh, aw tu laitakin ah naithate tawmin hong kiciahciahsak phial zongin, i tuanna Jesu tungah nga phiuphiau a i om leh, tua pen a lungnophuai pen muanna kician a nei thu um mite i hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah tua Jesu tungah a kinga eite, Topa tungah na vangik nga in, amah in hong kipsak ding hi. Amah a um mite, a dik mite, amah in ah puksak ngei lo hi, a cih bangin ah, tuni-in ah eite pen Topa sungah i vangikte nga a, amah worship, amah i biakna sungah, amah tawh i tonkhopna sungah, tua phatna sungah, tua biakna sungah amah tawh kihokhawm i hih manin, Pasian hoihna, Pasian ompihna, Pasian kiang pan hong pai lungdamna, lungnopna, khamuanna cihte pen nang sungah Topa in hong tungsak ding a, tua tawh inn lam hong ciahsak ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Worship team ten ah mun hong la un la, Pasian min phatna nei khawm in ah Topa phatna sungah, tuni-in ah phatna biakpiakna i piakna, tuni-in ah bang hang phatna pia i hiam? Mite in ah kikhop a pelh bang hi loin, thu um mite in ah tuni-in ah Pasian bia dingin, kikhop pelhte hi loin Pasian a it, Pasian mai a zong dingin, i vangikte mah tawh Pasian mai zong khawm ding hi hang ci-in ah Topa min tawh kizawn nuam hi hang. Topa na khe phungah ka hih bang kong zuat ciang nong sam hi. Hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah kong zuat ciang hong sukin nong nuamto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khe phungah a tawntung nong sa hi. Kiniamkhiat in ka zuatna mun, a tawntung ka tunopna, nang sang manpha zaw, Topa nangma khe phung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sunkhiatna, mankik teng tui suakna. Topa na tamza ciang damna mu. Nopphun na hun ka tunna, hehnemna kicing omna, hun dang bang tawh ka teh thei dia. Nuizel kapzel Topa nang tawh, naitak kiholimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nopna vive kiding. Topa na khe bungah ka ih bang kong zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, um sem leng nuam semsem. Topa na khe bungah kong zawh ciang hong sukin nong dong to, na ang sungah nong pawmcipih, na khe bungah a tawntung nuamsa hi. Topa na khe bungah ka ih bang kong zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, um sem leng nuam semsem. Topa na khe bungah kong zawh ciang hong sukin nong dong to, na ang sungah nong pawmcipih, na khe bungah a tawntung nuamsa hi. Ute naute, tua Topa tungah i vangik i neih leh tua vangikte suan ding hi hang. Tua Topa khe bungah tuni-in i vangikte suahkhia ding hi hang. Amah in tawldam takin hong ciahsak nuam hi. Aw, tuni-in ah mihingte in, aw, Topa kiang lo buang i tun nading bangmah om lo ahih manin, tuni-in i vangikte ei le ei in, aw, kidawn thei lo i hih manin, tua vangik khempeuh hong suahkhiatsak nuam, hong van hong zangsak nuam i Topa khut sungah tuni-in a thakin a apin khatvei Topa tungah ki-apna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, Topa. Aw, tuni-in ah Topa, na tate mimal kim tungah Topa, vangik pua gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding na ci. Tuni-in ah nangman na tate tungah Topa Pasian aw, na minphatna sungah, biakpiakna sungah nangmah tawh kimukhawmin lawpna Topa Pasian nangman hong pia a, aw, vangikte na mai-ah Topa a sungkhia, aw, vanzangsa in a ciah na tate hong hisak khin zo nangman ka nuam uh hi. Ka vangik khempeuh Topa, nangmah khe bungah kong sungkhia uh hi. Nangman a lamdang takin Topa na tate gimna, tawlna, hamsatnate, aw, tuni-in ah sum le pai hangin hamsat hiautaunate, aw, Topa Pasian aw, khat veivei ciangin ah Topa beidong kisaknate, lungkiat theihna khempeuh Jesu min tawh ka siansuah uh hi. Na tate tungah Topa Pasian nangman tuni-in ah, aw, lungsim tawldamna mimal kim tungah hong tungsak ta in. A siangtho Topa nangman na hong sem. Aw, nangmah ompihna nangman hong kilangsak in. Tha hong guan inla, aw, Topa Pasian, ka kha bilte uh nangman hong honsak inla, tuni-in ah Topa bil nong pia, nangmah thute, nangmah awte za in. Pa Pasian, aw, na kammalte Topa Pasian, ka sim uh ciangun, aw, ka pulak uh ciangun, aw, ka zak uh ciangun, kote nuntakna sungah Topa, aw, an lim tui lim bang a pian theih nadingin Kha Siangtho in ah ka kha bilte hong honsak ta in. Pa Pasian, tuni-in ah na tate, aw, na minphatna sungah nuam hong sasak inla, leitung nate sangin, aw, Topa Pasian, nangmah hong deihzaw tawntung na tate hong sak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, nong tawldam nadingin nangmah khe phung lo mun dang om lo ahih manin, tuni-in ah Topa Pasian, nong lungnopna tuamtuam, aw, leitungah ka zon uh hangun, tuate sangin ah Topa, aw, lungnopna bukim a nei Topa nangmah kiang kong zon manun, tuni-in ah na tate tungah tawldamna hong pia khin zo nangman ka nuam uh hi. Thupha hong pia inla Topa nangman hong tonpih ta in. Kal khat sung sepna bawlnate nangman hong tonpih inla, aw, na tate, aw, Topa Pasian aw, cidamin ah inn pan kuanin, cidamin ah inn lum lo lum tunpih inla, hawhna ciahna sumtum pusuahnate bittakin hong cingkem ta in. Nong ompihna, nong tonpihnate na tungah lungdamna kong puak uh hi. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih hong tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna kipawlkhopna thupha in, Tuni hong kikhawm eite khempeuh tungah ahi zongin, online pan hong kikhawm mite le a pawlpi mite khempeuh tungah tu le a tawntung a tawntungin hong om den ta hen. Halleluiah. Tua Topa khut bengin pahtawi ong siahsiah lai dih ni le. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Topa mimal kim thupha pia ta hen.